Чикӗ сыхлакансен куҫӗ кӑйкӑрӑнни пек ҫивӗч, хул-ҫурӑмӗ ҫирӗп пулмалла. Симӗс беретсем ҫартан таврӑнсан та ҫакӑн пирки манмаҫҫӗ. Ҫак кунсенче паттӑрла пуҫ хунӑ пограничниксене асӑнса Ҫӗрпӳре ӑмӑртусем иртрӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех пограничниксен юлташлӑхӗ ӳкернӗ сюжетра. Ҫӗршыв чиккине хӳтӗлекенсем хӑюллӑ та паттӑр ҫынсем, ҫар тивӗҫне чыслӑн пурнӑҫлакансем. Хӑюсӑррисене, шанчӑксӑррисене, сутма пултараканнисене кунта илмеҫҫӗ. Чикӗре тӑракансем тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн, ҫӗршыври лӑпкӑлӑхшӑн хӑйсене шеллемесӗр пуҫне хунисем сахал мар. Афганистанран, Таджикистанран, Грузирен, Дагестанран, Чечняран, Тата ытти вӗри вырӑнсенчен 14 чӑваш каччи таврӑнайман. Паттӑрсене асӑнса ирттернӗ ӑмӑртӑва республикӑри районсемпе хуласенчен 50 ытла ҫын килнӗ. Хӗрӳ ҫапӑҫура пуҫ хунисене асӑнса ҫар ҫыннисем пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Каярах волейбол тата пулӑ тытас енӗпе пысӑк ӑмӑрту иртрӗ. Тупӑшӑва пурте хастар хутшӑнчӗҫ. Спорт вӑййинче Шупашкар хули, Ҫӗрпӳпе Комсомольски районӗсенчи пограничниксен юлташлӑхӗн уйрӑмӗсем палӑрчӗҫ. Чи тивӗҫлисене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Пӗр енчен ҫак пограничниксене мантармасть вӗсем ҫар ҫыннисем пулнине, тепӗр енчен вӗсене тытса тӑма пултарать, хӑйсене любой вӑхӑтран те кирлӗ пулсан ҫӗршыва сыхлама кайма та. Ҫав шутлатӑп, ҫакӑн пек мероприятисем вӗсем пирӗн ҫармӑксемшӗн, кам маларах та служить тунисемшӗн питӗ лайӑх япала тесе шутлатӑп. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Иван Макеев.